Hola campeón, soy Luis Muñoz, tu entrenador personal de Professional Sport. En un vídeo antiguo vimos algunos ejercicios muy básicos, muy sencillos para trabajar el abdomen y te comenté que eso está especialmente indicado para personas que sufren dolores de espalda, lumbalgias, ciáticas, incluso alguna protusión. Es verdad, no te engañé, lo que pasa es que hay más ejercicios, hay algunas posturas que son altamente rentables cuando lo que buscas es eliminar tensiones de la cadena posterior. ¿Quieres verlo? Vamos allá. Bien, para el trabajo de transverso vamos a elegir las tablas, las planchas. Fíjate que apoyas rodillas y manos y buscas que tu columna siempre esté en línea, la cadera ni abajo ni atrás. Y desde ahí simplemente buscas el trabajo de tu abdomen. Si puedes, apoya los pies y estiras las rodillas, incluso puedes ir alternando. Lo bueno de este trabajo no es solo el implemento del transverso, sino que puedes meterle muchas modificaciones, quitar puntos de apoyo, como quitar los pies para un mayor trabajo de glúteo y también de abdomen, o quitar las manos. Incluso puedes intentar girar, ponerte completamente de lado y buscando esa alineación en columna, darle un mayor trabajo a los oblicuos. Es verdad que los hombros y los tríceps también soportan tu peso, entonces a lo mejor te sale más rentable hacer un Hoover. Apoyas los codos debajo de los hombros y tienes la misma progresión. Fíjate que hay una distancia de tus propios antebrazos entre los puntos de apoyo y desde ahí el giro es mucho más sencillo. Intentas mantener la columna y la cadera en línea y te recomiendo también que pruebes, además de las tablas, los escaladores. Fíjate, llevas una rodilla al pecho con todo el control del mundo, intentando que esa pierna se la traiga al abdomen. Notas muchísima más tensión en tu recto abdominal. Si buscas el trabajo de oblicuo externo, llevas la rodilla al codo del mismo lado. Si te esfuerzas un poquito, verás como la rodilla llega al codo. También puedes hacerlo por dentro, intentando tocar el codo contrario para ese trabajo de oblicuo interno. Estos son los mejores ejercicios para tu transverso y vas a conseguir un abdomen no solo mucho más tenso, sino mucho más firme. Perfecto. Quédate con algunas cosas importantes, ¿de acuerdo? Importante controlar el tiempo de trabajo y compararlo, contrastarlo con el tiempo de descanso para la siguiente repetición, porque una manera muy sencilla de ir aumentando la intensidad es, por ejemplo, empezar a trabajar 30 segundos en esa postura, descansar unos 30-45 segundos y volver a adoptar esa postura durante 30 segundos. Conforme vayas evolucionando, 2-3 semanas lo vas a notar, esos 30 segundos van a ser muy fáciles, muy sencillos. Auméntalo. Haces 45 segundos de trabajo, pero descansas 30. Y a partir de ahí verás como la evolución será mucho mayor. Recuerda, si tenías dolores en espalda, si te complica la existencia tu abdomen, puedes intentar estos ejercicios y contactar conmigo por redes sociales. Si conoces a alguien que siempre se está quejando de la espalda o que quiere reducir un poquito su perímetro de cintura, aunque solo sea un poquito, le mandas este vídeo por redes sociales. Cualquier cosa que necesites, aquí me tienes. Nos vemos en el siguiente vídeo. ¡Chao, campeón!